أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лакхахь волчу АллахӀа аят чохь боху: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. Дагадайтахьа хьайна, хӀай Делан элча, хӀай Мухьаммад, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьллачу хенахь: رب أرني كيف تحيي الموتى, хӀай сан Дела, гайтахьа шена ахьа велвелларг ден муха во. Сайн бӀаьргашца гайтахьа суна елвелла хӀума, я велвелларг валахь, иза денвеш гайтахьа шена. ТӀаккха АллахӀа цуьнга аьлла хиллера: قال أولم تؤمن, хьо теша вац цунах аьлла. Аса балхах теша вац хьо, ша чу сакхуллуш а ву, ша стаг ве ша, дӀа а кхалхийта ша, юха ден а ву ша аьлча, теша вац аьлча, ИбрахӀим-пайхамарс аьлла хиллера, Ӏалайхиссалату вассалам: قال بلى, ву дера ша теша, ولكن ليطمئن قلبي, суна хӀунда лаариг сан дога кхин а сов тӀех паргӀатдер долуш. ТӀаккха пайхамарс, АллахӀа цуьнга аьлла хиллера, пайхамаре: قال فخذ أربعة من الطير, хьаэцалахь диъ хьоза хьаэций, فصرهن إليك, хьайна уьш тӀе а гулдай, де а де уьш, дакъош а дай цаьрга, вовшах э а дай уьш, ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا, тӀаккха хӀора лам тӀе цхьацца дакъош охьадахка церан. ثم ادعهن, тӀаккха кхайкхалахь хьайга уьш. يأتينك سعيا, сиха хьуна хьадогӀур ду уьш. Сиха делла хьадогӀуш шаьш ма-хиллара, ахь дайина хьал ма-хиллара, денделла хьуна тӀедогӀур ду уьш. واعلم, хьуна хаийла, أن الله, баккъала АллахӀ, عزيز, ницкъ болуш ву хьуна АллахӀ. Шен элаллехь, шен мулкаллехь, حكيم, хьикмат долуш ву хьуна, шен амр дечу хенахь, шен шарӀангахь, шен амрангахь. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة. Делан новкъахь шайн даьхни дӀадохуш болчу нехан церан масал муха ду хаьий хьуна? Церан масал ду хьуна буьртигех тера ду хьуна церан масал. أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Ахь и цхьа буьртиг дӀабийначу хенахь, цунна ворхӀ кан хьалаболу цигахь. Кенаш хьаладолу, кӀен кенаш. Колос олу цунах. في كل سنبلة 100 حبة, оцу хӀора кан чохь 100 буьртиг хуьлу, ахь цхьа буьртиг дӀабийча, 700 хьалаболу хьуна. Иштта АллахӀа Делан новкъа даьхни дӀадохуш волу стаг вуй, цунна хуьлуш йолу ял АллахӀа уьш 700 тӀекхаччалц сов йоккхуш ю хьуна. Иштта ду хьуна цуьнан масал, оцу буьртигех тера ду хьуна. والله يضاعف لمن يشاء. АллахӀа ял сов йоккхуш ю хьуна шен луучунна. والله واسع, АллахӀ шен далар, шен комаьрша хилар, иза шорта долуш ву хьуна. عليم, и хууш ву хьуна иза. Мила ву шеца ял сов яккха хьакъ дерг мила ву хууш ву хьуна. Я сов яккха езаш йолчун сов йоккху хьуна цо. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Шаьш берш и даьхни Делан новкъа дӀахьажабеш берш, Делан новкъа шайн даьхни дӀадохуш берш. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى, юха шайн даьхни дӀадахийтинчу хенахь, цара тӀех ца туху цара, Ӏиттарш ца йо цара, ас хьуна делла ма деллара, ас хьуна иштта хьан хенахь, хьо хала волчу хенахь, ас хьоьга хьажар ву бохуш, тӀех ца деш цара. لهم أجرهم عند ربهم, церан ял АллахӀ волчохь ю хьуна церан, Дела волчохь ю хьуна церан ял. ولا خوف عليهم, царна цхьа а кхерам хир бац цунна, шаьш шайна тӀедогӀу долчунах, хин долчунах цхьа а кхерам, къематдийнахь беллачу хенахь хьалха царна цхьаннах кхерам бац хьуна царна. ولا هم يحزنون, иштта уьш гӀайгӀанехь хир бац хьуна, сингаттамехь хир бац хьуна шаьш динчунна. Цул тӀаьхьа боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. Хаза аьлла долу дош, лараме долу дош, бусалба стегана даг чу самукъадоккхур долуш, даг чу синкъерам биллар болуш дош. Иза дика ду хьуна, иза хьо хьайна гӀо динчун гечдарий, цунна къинтӀера валарий, иза дика ду хьуна. Ахь сагӀа делла, юха сагӀа деллачул тӀаьхьа, и ахь делла долу сагӀа тӀехдешча долу сагӀел а дика ду хьуна иза. والله غني, АллахӀ вехаш верг ву хьуна. Вехаш верг бохург дац иза, والله غني. Кхузахь АллахӀ хьашт вац бохург ду хьуна, цуьнан лайшех хьашт вац хьуна. Цаьргара хӀума оьшуш вац хьуна, шегахь шуьра дерг долуш ву бохург ду иза. حليم, сиха вац хьуна АллахӀ, собар долуш ву хьуна. Цаьргара къахьаьрчича царна бекхам бан сиха еш вац хьуна. Цундела лаьттахь дуккха а Ӏесалла долуш нах лела ма лела. Царна къа ма хьарччина, царна бекхам беш валахьара АллахӀа, стаг вуьсур а вацара, ша верг вийна дӀаваьлла хир вара, къа ца хьарчош стаг а вац. ХӀай ийман диллина болу нах, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, АллахӀе ийман диллина, пайхамарна тӀаьхьа дезна болу нах. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Шайн делла долу сагӀа церан доха ма дайша, тӀехдохарца царна, новкъарло, Ӏиттарш ярца царна. И бохург цуьнан ял йоха ма яйша, и болх лелабай. Ас хьуна делла ма деллара бохуш, юха Ӏиттарш еш. Ял ма йохайша шайн. Иштта масал хьенан ду аьлча: كالذي ينفق ماله رئاء الناس. Шен даьхни риан, нахана цхьа моттийта гӀерташ, Делан дуьхьа ца деш, риан, показухан, моттар лелош. Шен даьхни дӀадохуш волчунах тера ву хьуна аьлла. Делан дуьхьа ду нахана гергахь. Иштта ала ша дика стаг ву ала, ша чӀогӀа комаьрша ву ала, даьхни дӀадохуш волчунах терра ву хьуна иза, цуьнца нахана сагӀа делла, юха сагӀа деллачул тӀаьхьа нахана дика а хилла, цул тӀаьхьа царна Ӏиттарш еш волу стаг. ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. И хьанах тера ву аьлча, вай элира-кх, шен даьхни риаан дохуьйтуш, наха ша хьаставайта, нахана ша гайта. Амма баккъалла дерг хӀун ду, чухула дерг керста ву иза, АллахӀах ийман дина а вац и, эхартах теша а вац и. Къематдийнахь ял хир ю аьлла, я къематдийнахьа бекхам хир бу аьлла, цунах теша а вац и. Иштта волчунах тера ду хьуна цуьнан хьал. فمثله, цуьнан масал муха ду аьлча, иштта волу стеган масал муха ду аьлча, رياء, шен даьхни дӀадохуш волу стаг варий, цуьнан масал муха ду аьлча, رياء ахча дӀадохуш верг хуьлийла, я ша сагӀа дала Ӏиттарш еш волу стаг, я церан масал муха ду аьлча, فمثله كمثل صفوان عليه تراب. Шера тӀулг хуьлий, шера болуш тӀулг бу иза, шена тӀехьа латта долуш, чан йолуш. ТӀаккха فأصابه وابل فتركه صلدا. Стигалара догӀа деъча оцу тӀулгана тӀе, и тӀера, и хотта балахь, я чан дӀа а йолий, къеггина ша буьсу-кх иза тӀулг, иштта хьуна цуьнан масал аьлла. ТӀаккха оцу деана догӀано тӀера чан дӀа а йоккхий, ша ма къеггина, ша ма бара буьту-кх иза и тӀулг. Иштта ду цуьнан хьал баха. Иштта ву رياء, показухана даьхни дӀадохуш волу стаг. Шен ял, ша йина йолу Ӏамал шен ял иштта дӀайойу-кх цо. Иштта цхьа а ял ца хуьлу цунна АллахӀан гергахь. ТӀаккха боху АллахӀа: لا يقدرون على شيء مما كسبوا. Цхьа а пайда, ша динчунах цхьа а пайда ца хуьлу цунна. رياء лелийна волу стаганий, наха Ӏиттарш еш волу, шен делла долу сагӀина, цунна ял йойуш волу стаг. АллахӀан гергахь цхьа а пайда боцуш дӀадолу цунна иза. والله لا يهدي القوم الكافرين. Керста нах АллахӀ ша нисбеш ма вац. И боху ду. АллахӀа нис ца бо керста наха, ша реза волчу хӀуманна тӀе ца нисбо цо уьш. Царна пайда бахьар болу хӀуманна тӀе ца нисбо цо уьш. Шен Ӏамалшкахьа, шен сагӀанашкахьа. ТӀаккха окху аятчу Ӏеламнаха пайданаш хьахабина царах, ийманна, АллахӀе ийман дилара, цунна даржанаш хилар, тӀегӀанаш хилар. Хьо билггал тешар. Уьш АллахӀ вуй хьуна хаар. Тешар суна АллахӀ вуй хьуна хаар дуй, иза тӀе даржанашкахь хуьлуш ду. Цунна чаккхе а яц. Ийман хьал мел долу чӀогӀа теша АллахӀах, чӀогӀа вуй хаьа хьуна иза. ТӀаккха цундела цунна лай я, оцу АллахӀан аяташка мел хьожа иза. ШариӀат, шарӀангахь долу аяташ, кавне долу аяташ. Иза боху ду. Дийцича хӀотта ду кхузахь, آيات الله كونية, шарӀийя боху ду, кавне хьуна хьагуш дерш. Хийца малх хьалабалар, де хийцалар, хила дезаш долу хӀумнаш ду, хийцалуш доцуш долу хӀумнаш, царах окху дуьнен чохь долу, гуш долу аяташ ду уьш. А шарӀангахь долу аяташ боху ду, АллахӀа хьоьга цхьа хӀума де алар. ХӀара делахь, хӀара ма делахь бахар. Иза хьайна муьтӀахь хила, хьайна муьтӀахь ца хила. МуьтӀахь хилча хьуна АллахӀ реза хуьлу, реза хилча реза ца хуьлу. И шадолу аяташкахь хьо мел хьожа АллахӀа де боху, АллахӀа хьуна мел кхоьллина долу хӀумнашка хьаьжча, ийманан сов волу иза. Якъин сов йолу цунна. Тешар сов долу цунна. Билггал тешар. ТӀаккха шолгӀа болу пайда. АллахӀа цуьнан халкъа къематдийнахь хьалагӀаттар хилара, ну, дендийриг хилара, иза чӀогӀа далил ду хьуна. Стаг, АллахӀа стаг денву-кх, ИбрахӀим-пайхамарна гина долу масал санна. И стаг денвара, и чӀогӀа далил ду хьуна. АллахӀан ницкъ кхоччуш ницкъ хилар далил ду хьуна иза. АллахӀ сийлахь тӀех воккха хилар далил ду хьуна иза. ХӀунда аьлча хьаьнга-хьаьнга далуш хӀумнаш ма дац уьш. Цхьаьнгге далуш, АллахӀа пурба делча хьаьнгга, Ӏийсага далуш, лайдехь пурба царна. ТӀаьхьа заман чохь Даджалига а далур ду иза, Делан пурбанца, стаг денван веллачул тӀаьхьа. ТӀаккха боьалгӀа болу пайда. Адамо, стаго нахана цу уггар, цо царна дика, царна луш дерг хӀун ду аьлча, иза хаза гӀиллакх ду. Хаза дош алар царна, хаза Ӏамалш яр царна, нахана шеца гӀо хилчун дика хилар царна, уггар нахана дика цо дендерг и ду. Цу дечарах уггар диканиг ду иза. ТӀаккха ша сагӀа, боьалгӀа, пхоьалгӀа болу пайда. СагӀа деллачул тӀаьхьа и тӀехдеттар, аса хьуна иштта ма дира, аса хьуна иштта бо, иза цунна юха-юха цунна Ӏиттарш яр. Цо Ӏамале ял йойу цо, Ӏамал ца йинчу санна хуьлу. Цундела Ахь сагӀа дала хьоьга, ахь сагӀа дац, хаза дош алар. СагӀа а делла, хӀа, сагӀа дала стаг тӀевеанчул тӀаьхьа. ХӀа, кочара валахь аьлла цунна, сагӀа цунна кхоссар. И мегаш дац, хьан цунна ял йойуш ю. И оцул а хаза дош аьлла, хьаста а хьастина, цунна доӀа дина дӀавахийтар дика ду. СагӀа а делла, цунна оттар ечул а, човхийчул а. Лекха волчу АллахӀа ийман сов догӀийла вай. Лекха волчу АллахӀа Делан новкъахь вай даьхни дӀахьовсийначарех хуьлуьйтийла вай. Цунна ял АллахӀа ворхӀ бӀе сов йоккхуш. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай, сагӀа делла, Делан новкъахь даьхни дӀа а дахийтина юха. И Ӏиттарш шен цунна ял яйарех. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай, АллахӀана мел еш йолу Ӏамал. Луш мел луш долу Делан дуьхьа сагӀа, и риан ма хуьлуьйтийла вай, Делан дуьхьа дог цӀена долуш хуьлуьйтийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.